呢一章我哋主要介紹係點樣設定 Account Interface Table。設定 Account Interface Table 唔係一件好困難嘅事。當你進入咗 Account Interface 嘅設定畫面，你會見到以下嘅項目。第一 Departmentalization Method 裏邊有 Run、有 Customer、有 Inventory。只要選擇你哋適合嘅項目就可以㗎啦。佢最主要嘅分別係直接影響咗 Revenue 啦、Cost of Goods Sold 同埋 Goods Return。至於點樣影響法或者係有乜唔同嘅地方，我哋會喺下一章再介紹嘅。第二到 Interface Accounts 啦，裏邊有 Banking 啦、Account Receivable 啦、Account Payable 啦、Inventory 啦、Cost of Goods Sold 啦、Sales 啦、Sales Return 啦、Financial Charge 啦、Sales Discount 啦、Purchase Discount 啦、Current Earnings 啦、Direct Labor 啦、費啦、Purchase Subspend。咁呢度只要你輸入正確嘅會計代號就可以啦。呢啲會計代號係對應翻你喺 GL 總帳裏邊邊個會計科目嘅號碼。當你完成呢個設定之後，你只要撳 OK 確定就可以噶啦。好啦，跟住落嚟我哋解釋下 Departmentalized Method 裏邊嘅 Run、Customer 同 Inventory 喺 Interface Table 裏邊嘅設定有乜唔同嘅地方。Run 即係話你唔會將 Cost of Goods Sold 啦、Sales 啦、Sales Return 咧去分類。咁呢度通常如果你冇分類的話呢，你只要輸入 Detail Account 相對應翻就係 GL 裏邊嘅會計科目號碼呢，就已經係可以嘅啦。跟住落嚟，我哋講 Customer 就係話以客戶嚟作分類。咁佢最主要影響呢，就係 Cost of Goods Sold 啦、Sales 啦、Sales Return。而佢哋輸入相對應翻 GL 總帳裏邊嘅會計科目號碼呢，係用 General Account， 唔係用 Detail Account。咁至於 Detail Account 呢，當你設成 Customer 嗰陣呢，已經喺 Customer 裏邊設定咗噶啦。咁當兩個夾埋嗰陣呢，就等於一個完整嘅 Detail Account。好啦，最後介紹嘅就係 Inventory 啦。Inventory 嘅意思即係用產品嚟決定咗個分類，佢直接影響 account， 亦都係影響咗 Cost of Goods Sold 啦、Sales 啦同 Sales Return。佢哋亦都係用翻相對應 GL 總帳裏邊嘅 General Account， 唔係 Detail Account。咁佢哋嘅 Detail Account 亦都會喺你哋設定 Inventory 個 product 嗰陣呢，已經喺裏邊設定咗，相等於 Customer 一樣。當兩個組合出嚟嗰陣呢，就等於一個 Detail Account 噶啦。呢一章係介紹，當你哋在 Departmentalized Method 選擇咗 Customer 同埋 Inventory， 在建立 account 嘅時候要注意啲乜嘢。當你選擇咗 Customer 或者 Inventory 嘅 Method， 在建立 Sales Account 嘅時候，亦都要同時建立兩個 account， 就係 Sales Return 同埋 Cost of Goods Sold 作相對應 account， 係唔可以缺少嘅。就等於圖，當我建立咗4101嘅時候，同時我亦都會建立4201 Sales Return 同埋5101 Cost of Goods Sold 作為相對應，咁就可以㗎啦。